ברוכים הבאים, welcome back צו צווישן אונז מיט רבי יוסף זאב בראווער, number 25. The one and only יוסף זאב בראווער וואס האלט יעצט ביי די פינף און צוואנציגסטע שמועס פון צווישן אונז. א גוטן יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס. איז אז דא איז דא דא אזא שאלה, איז דא אסאך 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 שאלות אזאלע אזאנע און אזעלעכע, אבער שוין וואס איז חילוק, משם יצא הדבר אז די שאלה איז אויפגעקומען יעצט. עמיצער זאגט ער האט טראומא אין זיין body, ס'הייסט אזוי, ער געדענקט ווען און וויאזוי ס'איז געשען צו אים, איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך, זאג דעם אמת יוסף זאב, כ'האב געהערט די שאלה, כ'האב נישט פארשטאנען פונקטליך וואס די מעשה איז געווען, איך מיין ס'נישט קיין נפקא מינה, די אונטערשטע שורה איז אז ער איז איבערגעבליבן פון דארטן מיט א טראומא אז ער האט מורא'דיג מורא קודם אז ער קען זיך ממש נישט אויפהייבן, למשל איך ווייס נישט צו דאס מיינט ווען ער פאלט אראפ אדער ווען ער טרעפט זיך אויף דער ערד צו ווי, קען זיך נישט ממש נישט אויפהייבן אליין. ער האט אויכעט מורא, ער איז hyper sensitive אז עפעס גייט געשען, ער זאגט א דוגמא אז מען האט געשפילט באל, און ווען מען האט געווארפן די באל צו אים האט ער זיך אויסגעדרייט זיכער צו מאכן אויב געלונגט עס אים מיר זאל עס גיין אויף מיין רוקן, כאילו ער האט ניטאמאל געמאכט קיין effort עס צו כאפן, ער האט אויך מורא פון heights, so זיין שאלה איז אז די מציאות איז אז ער האט טראומא, ער ווייסט פון וואס ס'איז געקומען, ער ווייסט וואס די עפעקט דערפון איז, און די שאלה איז וואס ער קען טון דערוועגן. וואס זאגסטו יוסף זאב, וואס קען ער טון דערוועגן? קודם כל די קענסט זאגן בערך וואס די האסט פארשטאנען וואס די מעשה איז געווען אדער די האסט בכלל נישט פארשטאנען? כ'האב נישט פארשטאנען, ער זאגט עס איז עפעס מיט א באס, כ'האב נישט פארשטאנען אבער וואס איז מיט א boat, אה מיט א איך האב אויך boat. נישט קלאר פארשטאנען, אבער כ'האב פארשטאנען בערך אז ער האט געדארפט שווימען, צו ער איז געווען connected צו די boat אדער נישט געווען connected צו די boat, אבער שפעטער ווען ער האט אזויווי געענדיגט און ער האט געדארפט ארויפגיין אויף די boat האט ער ממש נישט געהאט קיין כח, עפעס אזא מין idea, מ'האט אים ארויפגעשלעפט. און פון דעם איז ער איבערגעבליבן מיט א שטארקע טראומא אין זיין body. אה okay, so שטימט פיין, כ'מיין די תוצאה שטימט פיין מיט די סיבה, יא? יא. יא? יא. Okay. און אויך איז דא, so so כ'האב אבער נישט געכאפט קלאר די זאך וואס ער לייגט אראפ וועגן די באל, און און אויך וועגן גיין אין שמאלע פלעצער, כאילו גיין אין א שמאלע alley אדער אזעלכע זאכן האט ער אויך, בקיצור ער האט שטארקע physical טראומא וואס ער מוטשעט זיך מיט. וואס ער קען טון. so די עכטע אמת איז ער גייט דארפן גיין צו therapy. וואס ער קען טון איז גיין צו therapy זאגסטו? יא אבער אבער זיין שאלה איז זיין שאלה איז כאילו חוץ פון גיין צו therapy אדער so איך וואלט געזאגט ביזן גיין צו therapy, אדער כדי זאלסט קענען ווערן ready צו גיין צו therapy, לאמיר זען וואס דו קענסט טון. so קודם כל, קודם כל פארשטיין וואס ס'גייט פאר, איז גאנץ איז גאנץ א גוטע זאך. נישט לאזן צו לאנג, יא, ס'איז מיר זייער וויכטיג אים דאס צו זאגן, נישט ווארטן צו לאנג ווילאנג די אישוס זענען, ווייל ווי לענגער די טראומאס זעצן זיך אריין, אלץ שווערער ווערט שפעטער צו deal ן דערמיט. און למשל ער זאגט אז ער געדענקט די מעשה, איך בין נישט convinced אז די זאך וואס ער פארציילט איז טאקע די מעשה, ס'קען זיין ווייל אונז טרעפט מיר אסאך מאל וואס מענטשן האבן אנדערע טראומאס, מען רופט עס psychosomatic זאכן meaning די האסט אישוס, אנדערע אישוס אין דיין קאפ, און ס'איז אבער געשמאקער פאר דיין מח, ס'ארבעט זיך אויס בעסער פאר דיין מח עס צו געבן א לייג ארויף אויף עפעס א געוויסע זאך, כ'האב שוין געזען ביי זייער אסאך clients אז זיי קומען אן און זאגט אז דאס איז א פראבלעם דאס איז א פראבלעם, איך רעד מיט אים אפאר מינוט און זאגט מיר יא יא איך ווייס ס'איז נישט באמת פראבלעם איך האב עפעס א אנדערע זאך אבער נאך א ער וויל בלייבן מיט די זאך אז דאס איז אבער ס'קען זיין אז ביי אים איז עס גראדע יא מיינט אז די די עכטע reason פאר די פאר די טראומא פאר די יסורי נפש איז סאך מער ווייטאגליך. so ס'לוינט פארן מח צו טרעפן עפעס א תירוץ וואס מ'קען זיך גרינגער ארומשלעפן מיט. זייער גוט ארויסגעברענגט, יא, ס'קען גראדע זיין ביי אים איז עס יא אזוי, איך זעה דאך אז ער האט א hard time, אויב איך און דו האבן נישט פארשטאנען וואס ער האט געזאגט און וואס ווען וואס זיין טראומא איז געווען, סיי ווען ער try ט צו מסביר זיין וואס די מעשה איז געווען און סיי ווען ער try ט צו explain ען מיט וואס ער מוטשעט זיך like וואס די symptoms זענען, יא, ווי די, האט ער זיך נישט געהעריג קלאר ארויסגעברענגט, דאס איז דאך אויך אזא זאך אז די. די connection, למעשה האב איך נישט פארשטאנען די מציאות הדברים געהעריג. וועגן ער האט עס נישט ארויסגעברענגט געהעריג, איך האב עס אויך נישט פארשטאנען. און און איך פארשטיי בערך, איך מיין איך שטעל מיך פאר וואס ער זאגט, ער איז אין א boat, ער וויל ארויפגיין, ס'איז א traumatic experience, און ס'האט איבערגעלאזט אויף אים א זאך. so לאמיר א רגע פארשטיין וואס טראומא טוט. און לויט דעם לאמיר זען וואס ער קען טון. וואס טראומא טוט מיט א מענטש איז אזוי, בדרך כלל ווען א מענטש איז אין א סכנה react ער fight flight freeze. okay, וואס מיינט עס? איך בין א סכנה, איך דארף ארויף, איך דארף אנקומען אויבן אויף די boat, איז אדער הייבט ער אן fight ן מיט די כוואליעס און ער וויל ארויפגיין. אדער flight, ער somehow שווימט אוועק פון די סכנה, אדער אדער freeze, ער קען גארנישט טון, ער ער און די זעלבע זאך ווען א מענטש איז אין א סכנה, למשל א קאר קומט צו פליען, יא, איינער גייט איינער גייט לויפן רעכטס, איינער גייט לויפן לינקס, איינער גייט בלייבן שטיין אויפן פלאץ, און מ'רופט עס די deer in the headlight, דאס איז די freeze, און עס איז א געוויסע response, א שטארקע adrenaline response וואס גיבט א קום ארויף אין די body, wow איך בין אין א סכנה, איך מוז איך מוז מיך ארויפזען אויף די שיף. okay. אדער יעדע זאך וויאזוי ס'איז. so וואס איז די וואס איז טראומא? דאס איז די cause, יא. געווענליך ווען א מענטש איז אין א סכנה react ער מיט fight flight freeze. טראומא ברענגט דיך אין א מצב וואס דו ביסט א גאנצן צייט כאילו אין א סכנה, אפילו ווען דו ביסט שוין לאנג נישט אין די סכנה, דו ביסט שוין, ביסט נישט ביי א שיף יעצט, ביסט נישט, קיינער שלאגט דיך נישט יעצט, קיינער, ס'געשעט נישט קיין שום, אבער דער מענטש וואס האט געהאלטן ביי די כמעט accident, אדער ער האט געהאט א accident, אדער יעדע טראומאטישע זאך, וואס ס'געשעט איז אז ס'לאזט דיין מח א גאנצן צייט אין די fight flight freeze. האט אריינגעשטופט די מח אין דעם מצב, ווי דו רופסט עס fight flight freeze, און די מח איז דארט געבליבן. און די מח איז דארט געבליבן, און אפילו ווען אלעס איז געהעריג, אלעס איז רואיג, ס'איז שיינע גרינע גראז, די וועטער איז גוט, ביסט מסודר, נישטא קיין וואסער, נישטא קיין שיפן. נישטא גארנישט, עם כל זה, איז דא עפעס וואס וואס ברענגט דיך אגאנצן צייט צוריק, יעצט, און די זאך ארבעט אויך מיט triggers, יעצט, אזוי ווי ער זאגט, א ball גיבט א האק אריין אין א געוויסע פלאץ פון זיין body, ער גיבט זיך א דערמאן, אדער ווען ווען ער איז אין זייער א שמאלע פלאץ, somehow יענץ דערמאנט אים פון די לייטער אדער נישט לייטער וואס איז געווען ארויפצוקריכן אויף די שיף, אדער whatever that is, און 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 ער גייט א גאנצן צייט אריין אין די אין די fight flight freeze mode? יא. יא, וואס איז די וואס די amygdala נעמט איבער, ס'איז די אונטערשטע חלק פון די מח, וואס איז די פרימיטיווע חלק פון די מח, וואס יענץ איז אזוי ווי אזוי ווי א בעל חי, נישט נישט קיין מענטש וואס האט בחירה, נישט די אויבערשטע חלק פון די מח, די נשמה שבמוחי ווי ס'איז דא די executive functioning, א מענטש גייט אריין דארט און דארטן איז עס זייער סכנות'דיג, און די און די פראבלעם פון טראומא איז אז ס'ברענגט דיך אגאנצן צייט צוריק צו די פלאץ אפילו ווען די סכנה איז שוין לאנג נישט דא. און א מענטש ווערט אפגעמוטשעט פון דעם און א מענטש קען נישט לעבן אזוי ווייל ער איז דאך באמת נישט אין די סכנה, פארוואס זאל ער יעצט א גאנצן צייט מיינען אדער פילן אדער react ן כאילו ער איז אין די סכנה? ס'נוצט אויף כח אויך, ס'נוצט אויף mentally. כח און מ'קען נישט מ'קען נישט מ'קען נישט אזוי מ'קען נישט אזוי אנגיין. אהא. so okay so יוסף זרח, כ'מיין אז משלים געווען די בילד, יענער ווייסט פון וואס ס'קומט לכאורה, ער ווייסט וואס ס'איז געשען, דו האסט אים מסביר געווען אויך פארוואס ס'איז אזוי געשען, און. און וואס, so וואס מ'דארף טון יעצט איז צוויי זאכן, ערשטנס, קודם כל וואס קען מען טון צו reduce ן די symptoms פון די טראומא זאלסט קענען לעבן בעסער, און צווייטנס, therapy וואס זאל דיך בסייעתא דשמיא קענען צוריקדרייען, היינט איז דא amazing therapies צו וועם מ'קען גיין מיט EMDR אדער אנדערע זאכן וואס גייען צוריק צו די דראמאטישע טראומאטישע experience וואס ער האט געהאט. און מיר זענען מסדר די memory, מען בארואיגט עס, מען, אדער אין IFS איז דא געוויסע, דא אסאך מיני וועגן פון פון טראומא ווי אזוי צוריק צו גיין און און אויסהיילן און בארואיגן און און אזוי ווי כאילו reset ן די מח אז ס'זאל ארבעטן אויף א גוטע וועג. יעצט די שאלה וואס ער פרעגט איז נישט וועלכע therapies מען קען, די שאלה איז וואס קען ער יעצט טון. so מיין וועג וויאזוי איך גיי צו צו דעם איז אייביג safety. safety די ווי מער דו גייסט פילן safe, הגם ס'קען זיין ס'גייט דיך בכלל נישט העלפן וואס איך זאג יעצט, און ס'קען זיין די טראומא איז גוט גוט ingrained אין דיין דאס אז ס'גייט נישט העלפן, אבער איך וואלט געזאגט פרוביר אסאך סיי mentally, mindfully, און סיי באמת try אייביג צו זיין safe. grounding. וואס מיינסטו מיט זיין safe? זיי טאקע אין safe פלעצער. יא, זיי safe און פיל דיך safe אויכעט. פרוביר דיך צו פילן safe mindfully. ס'איז דא techniques פון grounding. grounding איז באמת אזוי, לאן דיך אן, פיל אלע areas פון דיין body גוט, און פיל ווי די, פיל ווי דו ביסט גוט, פיל זייער connected. איינע פון די זאכן מיט טראומא איז די mind disconnect זיך אינגאנצן פון די body. און וויאזוי זאגט ער עס איז אים קען עס אים שווער צו שלעפן זיין body און אזעלכע מיני זאכן. יא יא יא. so grounding איז זייער שטארק פיל יא דיין body אדער קוק דיך ארום אויף זאכן ארום וואס מאכן דיך רואיג טו זאכן וואס מאכן דיך רואיג און eventually בסייעתא דשמיא גיין צו therapy. so לאמיר זאגן so לאמיר זאגן ליגסט ביינאכט אין בעט ער ליגט ביינאכט יא איז. לכאורה, איך גלייב אז ער גייט אין בעט אויב נישט וואלט. אויב נישט וואלט ער מיר געזאגט אז ער האט א פראבלעם אז ער גייט נישט אין בעט, איך האב clients זאגן מיך איך קען נישט שלאפן וכו' אבער ער האט עס נישט געזאגט so most probably איז ער אין בעט, continue. so ווען מען ליגט אין בעט קען מען לאזן אזוי ווי נאכלאזן, מ'קען לאזן די גוף ווייל די מציאות טראכטן צו איך לאז אפ די גאנצע זאך איך כאפ נישט גארנישט אן און איך דארף נישט, לאמיר זען וואס גייט געשען, וואס גייט געשען, מיין די גאנצע וואג די גאנצע שוועריקייט פון מיין גוף יא לאז איך איבער צום בעט, אה מ'לאזט עס אינגאנצן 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 אפ, מ'כאפט עס נישט אן, איך מיין דאס דארף לכאורה יא ס'שטימט מיט וואס דו זאגסט. יא דאס איז א חלק פון grounding, דאס איז א. okay. און נאך, איך וואלט איך וואלט צוגעלייגט כדרכי, אמונה און בטחון, נישט אויף א אנטלויפעדיגע וועג, כאילו, אה, ווייסט, לאמיר געבן א ל, ניין, אמונה בטחון באמת, דער רבונו של עולם נעמט די אמת care פון דיך. יא, אינעם מצב, עמו אנכי בצרה, אינעם מצב. אין די מצב ווי דו ביסט, עמו אנכי בצרה, דער אייבערשטער האט עס אפילו געמאכט פאר דיר, פאר דיין טובה, און און פיל דיך גוט, פיל דיך safe אין די אייבערשטער'ס הענט, פיל דיך grounded אין די אייבערשטער'ס הענט, און האב נישט מורא, therapy איז זייער א גוטע געשמאקע זאך. call אריין Relief, וועסט טרעפן א גוטע therapist. אדער call גראד דער צו וועם Relief וועט האפענטליך refer ן, three four seven, four seven zero, eight one five one, דאס איז יוסף זאב ברא, האפענטליך, פארוואס האפענטליך? ווייל ער איז גוט, ער איז גוט און ער מיינט עס ערנסט און ער האט באמת ליב צו העלפן, three four seven, איך לאז דיך נישט זאגן גארנישט יוסף זאב, three four seven, four seven zero, eight one five one, און מיר גייען מיר גראד צו די נעקסטע קשיא. איך טאר אפילו נישט ענטפערן, איך טאר גארנישט זאגן. מעגסט מעגסט מעגסט, ענטפער. האסט טראומא, איך זע. ניין, עס איז נישט טראומא, עס איז באמת, איך בין נישט די איינציגסטע, ס'איז דא באמת אינדרויסן צענדליגע therapists און ער קען זיך אפילו צוהערן דא ארום און ארום איז איז דא אסאך, ס'איז דא די נשמה ווינקל, די mental health ווינקל, די הארץ און זיי אלע חברה, איז דא אזויפיל מענטשן גוטע גוטע, די אלטע פראגראם פון מרדכי וויינבערגער, און באמת אלע פון זיי זענען גאר גוט און ער קען אסאך gain ען פון די זאך, אבער מאך דיך שוין ready פון יעצט. צו גיין און טרעפן א גוטע therapist, צו ס'איז EMDR אדער אנדערע זאכן, סייעתא דשמיא איז צו זוכן אן צו א רפואה. אמן. so רבי יוסף זאב, גייען מיר צו די נעקסטע שאלה, און די נעקסטע שאלה איז אזוי, עס קומט פון א איד, איך ווייס נישט איז ער א בחור א אינגערמאן, איך האב נישט קיין מושג, וואס ער איז, ער באצייכנט זיך אלס עמיצער וואס איז זייער social, האט ליב חברותא, האט ליב צו פארברענגען מיט מענטשן, צוזאם מיט מענטשן, אבער מצד השני האט ער א געוויסע פחד, און ער האט ליב זיין privacy, זיינע ד' אמות. און ער וויל וויסן צו דאס איז א indication אז ס'קען זיין ער איז א קרבן פון לעבן מיט עפעס א שווערן מענטש מיט א קאמפליצירטע געשעפט, יא? so יוסף זאב איך מעג זאגן א comment פאר דו, דו ענטפערסט בתורת מומחה און איך גיי זאגן סתם א comment וואס איך מיין בתורת סתם אלס בתורת plain עמך איד. so מיר דאכט זיך, יא איך מעג? אדרבה אדרבה, דו ווייסט איך בין איך האב ליב ווען ס'איז טו וועי, איך האלט דאך נישט אז איך בין צופיל מער מומחה ווי דו. okay. איך בין אפשר, איך ווייס בין עס נישט מקבל, וואלט איך מיך נישט קריגן מיט דיר. ווייסט ווייסט אסאך מאל איך טראכט וואס איז די חילוק פון פון מיין כאילו מומחה'שאפט און דיין מומחה'שאפט, זיי זאגן אז די וואס איז די חילוק פון א manager און א ארבעטער איינער וואס האט איין געוויסע department, זאגט ער די manager דארף וויסן אביסל פון אלעס, און דער ארבעטער דארף וויסן אלעס פון אביסל. so יעצט איך ווייס אלעס פון אביסל, איך קען מיינע פעלדער און איך בין busy, און דו קענסט אביסל פון אלעם, כ'מיין דו רעדסט דאך אויף יעדע, נאר צו זען וועם דו host אלס דא, און נאר צו זען דיינע אייגענע programs, פארשטייסט? so לאמיר הערן די אביסל. okay יא, so וויאזוי מיר דאכט זיך איז אז כ'מיין כמעט אלע מענטשן האבן די פחד וואס ער האט, ווייל אויב כ'האב גוט אפגעלערנט וואס ער פרעגט, איז האט א געוויסע נקודה טיף טיף זיין זיין עצמיות פון זיך אליינס ווער ער איז אדער וואס ער האט דארטן, ער האט מורא ער וויל נישט דאס זאל ארויסקומען לעיני כל חי, און מיר דאכט זיך אז רובא דרובא מענטשן, רובא דרובא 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 מענטשן האבן דעם זעלבן פחד, נישט צו ס'איז בארעכטיגט צו ס'איז נישט, צו מ'דארף עפעס טון דערוועגן דאס לאז איך איבער פאר א מומחה ווי דו יוסף זאב, אבער איך מיין די עצם פחד איז א נחלת הכלל. איך רוף עס אפילו נישט קיין צרת רבים, עס איז נישט קיין צרה מיין איך, וואס זאגסטו? יא. עס איז actually די ערשטע חלק פון די פון וואס איך האב געוואלט זאגן. אה, okay, ברוך שכיוונתי. אז אז איך הער נישט דא אין דעם קשיא עפעס אזא מורא'דיגע מצוקה, עפעס א מורא'דיגע צרה. איך האב דאס באמת געפלאנט צו זאגן. אהא. דאס אז דאס איז מיך אויך געווען obvious. אבער למעשה וויבאלד ער פרעגט עס איז מסתמא מוטשעט ער זיך יא, מסתמא באדערט אים יא עפעס דא. okay. און ממילא דארף מען זיך אים העלפן, דאס איז וואס אונז זענען דא פאר. איז איז ער פרעגט, פון איין זייט האט ער געזאגט אז ס'קען זיין אז ער איז געווען א victim, ער האט געהאט אמאל צוטון מיט א שווערע מענטש. יא, ער האט געהאט אמאל צוטון. אבער איך האב פארשטאנען אז אז מציאות קען זיין, קיצור איך ווייס נישט צו ער האט געהאט אזא מענטש אין זיין לעבן אדער ער זאגט, ער זאגט ער האט געהאט. אה so איך האב דאס געמיסט, okay. ער געפרעגט אזוי, ער געפרעגט אזוי, צו איז עס א כאילו ס'איז א נארמאלע זאך, מיין איך מעג מיך כאילו נארמאל מוטשענען מיט די זאך, אדער איז עס. וועגן עפעס א סימפטאם וויבאלד איך בין געווען א וויקטעם אמאל, אדער איז עס א סימפטאם פון זיין א וויקטעם פון א שווערן מענטש ווייל איך האב אמאל געהאט א שווערן מענטש ארום מיר און אזוי האט ער געזאגט, דאס האב איך אויפגעכאפט. שיין. סאו וואס זאגסטו? סאו איך זאג אז אז אויב אויב איז עס אויף די basic level, איך זאג איך טענה דאך אייביג אז א מענטש דארף זיך זיין אינמיטן, א מענטש דארף זיך אביסל מוטשענען און אביסל דארף אים זיין okay, ס'איז נישטא קיין זאך, ס'איז נישטא קיין פלאץ אז א מענטש מוטשעט זיך קיינמאל נישט, א מענטש דארף אייביג זיין אין די מיטן, אויב איז עס bearable, אויב איז א זאך וואס דו קענסט deal ן דערמיט איז דאך אלעס גוט, האסט דאך בכלל נישט געפרעגט די קשיא, איך ענטפער דיר ניטאמאל קיין תירוץ, אלעס איז גוט. אויב איז עס אביסל צו שווער פאר דיך, דאס טייטש דו זעסט א גאר שטארקע קאנטראסט, פון איין זייט האב איך זייער ליב חברים, כ'האב ליב צו זיין social, כ'האב ליב ארום צו גיין, פון די אנדערע זייט האב איך א עכטע social anxiety, א שטארקע פחד, איז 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 דאך עס יא א שטארקע issue, איז די תירוץ אויף דעם איז אז בדרך כלל קומט עס פון איינע פון די דריי זאכן, יא, כ'מיין כ'האב זיך שוין אסאך מאל איבערגע'חזר'ט. זאכן קומען אדער פון early attachment issues אדער פון traumas וואס זענען געשען אדער אדער געוויסע סתירות, cognitive מער זאכן וואס מען קען נישט מאכן sense אין די אין די mind. כ'געדענק עס נישט. אפשר קענסט באשטיין צו מסביר צו זיין בקיצור? בקיצור, אדער ס'איז צו א גרויסע אריכות? ניין, ס'איז א אריכות אבער מ'קען עס מסביר זיין אין אין די מפתח version דערפון. okay. יעדע issue, יעדע שטארקע discrepancy וואס א מענטש האט אין זיין לעבן, יעדע שווער, גאר שטארקע שוועריקייט וואס איז אים שווער צו deal ן מיט, קומט אדער פון early attachment issues, דאס הייסט די שייכות, די שייכות פון דיין טאטע מאמע אדער די דיינע אנדערע caregivers ארום דיך, דיינע געשוויסטער אדער מלמדים וכו', אדער trauma. עפעס א זאך וואס איז געשען צו דיך, א event, אזוי ווי די ערשטע שאלה וואס איינער האט היינט געפרעגט, אדער אזעלכע סארט זאכן, א געוויסע זאך וואס איז געשען צו דיך וואס דאס האט דיך שווערע געברענגט. איבערלעבעניש וואס האט דיך צעשאקלט, געשאקט, יא, okay. אמאל איין גרויסע שווערע איבערלעבעניש, אמאל אסאך, ווייסט אזוי ווי א קינד וואס האט learning disabilities אין חדר אדער אין school, איז אויך א געוויסע זאך פון א trauma, ער קען האבן די ווארעמסטע עלטערן און די געשמאקסטע attachment, אבער אויב האט ער. אויב אויב געשען צו אים שווערע זאכן גייט עס האבן א effect אויף אים אדער אויף איר. יעצט דאס איז די ערשטע פון די דריי, דאס איז די צווייטע. די דריטע איז די. cognitive סתירות האסטו געזאגט? די די לעבן דיינע איז דיך געקומען אין א פלאץ ווי ס'איז דיך זייער שווער צו מאכן sense פון וואס דא קומט פאר. אמאל איז עס אין השקפות, שאלות אין אמונה, אדער פארוואס דווקא איך, אדער שוועריקייטן, באמת שווערע נסיונות. א סתירה צווישן וויאזוי דו פירסט דיין לעבן, אדער וויאזוי דו דארפסט פירן דיין לעבן, און וואס ס'טוט זיך אינעווענדיג? און די ביידע זאכן, וויאזוי דו האלטסט אז דו וואלסט ווען געדארפט פירן דיין לעבן און וויאזוי דו פירסט, אדער גאר גאר גרויסע שאיפות צו זיין גאר א גרויסע צדיק אדער זיין א גרויסע מוצלח, און ס' match ט נישט מיט דיינע skills אדער מיט דיין reality וואס דו האסט ארום ארום דיך. כאילו א שטארקע gap צווישן ווי דו ביסט און ווי דו ווילסט זיין. וואס אמאל איז עס related צו די פריערדיגע זאכן און אמאל נישט, אסאך מאל איז עס סתם skills וואס א מענטש דארף זיך אויסלערנען. און די דזשאב איז אייביג צו טרעפן ווי איז דיין main issue פון די זאך, און זע, למשל דער מענטש, לאמיר אנהייבן מיט די דריטע, ס'קען זיין אז ס'איז סך הכל א א א gap פון ווי דו האלטסט אז דו וואלסט ווען געדארפט זיין socially און ווי דו טרעפסט זיך אז דו ביסט socially, און ס'קען נאר זיין אז דו טרעפסט א תירוץ, איך האב אמאל געהאט א BPD און ס'קען זיין, און ס'קען זיין אז נישט, ס'קען זיין ס'איז באמת א געוויסע טראומאטישע experience וואס דו האסט געהאט מיט דעם שווערן מענטש וואס יענץ האט דיך affected דיין ability ווייל פון איין זייט זעסט דיך אז דו האסט אינעווייניג דיין זאך און און די דריטע וואס איך האב פריער אויסגערעכנט אלס די ערשטע און ס'קען גאר זיין אז דער שווערער מענטש איז געווען אפילו איינער פון דיינע עלטערן און ממילא איז עס איז עס נאך ווי מ'זאגט אנגעפאנגען ביי די בראשית ביי די אלף בית ביסטו שוין געווארן messed up אין די זאכן ממילא דארף מען טאקע care נעמען פון דעם און definitely ס'קען זיין אז כ'וואלט געזאגט אז ס'איז ערגעץ ווי אין איינע פון די דריי, און ס'קען גאר זיין אפילו אין אלע דריי, ווייל אויב איז אין די ערשטע דעמאלטס איז עס גורם אז די מענטש זאל שפעטער האבן traumas און שטארקע סתירות אין זיין. סאו וואס איז די תירוץ? אז זיי געבן זייער אסאך information, ס'איז אסאך אויף וואס אויף וואס צו קייען, אסאך חומר למחשבה, אבער תכלית, וואס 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 איז דיין תירוץ? אויב ס'איז שייך. ער האט געפרעגט אויב ס'איז געקומען פון דארט, מיין תירוץ איז ס'קען זיין אז יא, מסתבר אז יא. יא? ס'קען זיין, ס'קען ס'קומט פון דארט אבער ס'קען אויך זיין אז נישט, ס'קען אויך זיין אז ס'איז פון אנדערע, אבער most probably יא, ווייל איינע פון די שטארקע effects וואס מ'האט ווען מ'דילט מיט א שווערן מענטש, ס'איז דא די book Stop Walking on Eggshells. וואס איז טאקע designed פאר די זאך, מענטשן וואס זענען זיך געדרייט ארום אזעלכע שווערע מענטשן, וואס זייער גאנצע לעבן איז אזוי ווי walk ן אויף eggshells, האט מורא א גאנצן צייט צו פוגע זיין א מענטש, האט מורא אז ער איז שוואך, און ס'איז דא א גאנצע וועג וויאזוי מ'דארף recover ן פון דעם, און ס'קען זיין אז ס'קומט פון דעם. אבער אגב האסטו מיך שוין געגעבן א שלעפער און איך זאל אויסשמועסן אביסל מער באריכות די אנדערע. עס וועט זיכער צוניץ קומען, אויב נישט פאר דעם שואל, פאר אסאך אנדערע אידן, including איך, איך בין געוואר געווארן יעצט זאכן, איך האב פאר זייער מיר הנאה. קומט עס אויך צוניץ. יא. מיר קומט עס אויך צוניץ אז איך קען share ן מיט מיינע צוהערער אביסל פון די בליקן וויאזוי איך קוק אויף זאכן, און זיי וויסן וויאזוי, זיי קענען זיך אליין פארענטפערן קשיות אינדערהיים מיט די. הערסט וואס איך זאג? כ'האב געהערט פונקט פון א, כ'האב געטראפן א איד ממש מיט א, די לעצטע פאר וואכן, ער איז דורכזיכטיג ממש, א איד וואס האט געארבעט אויף זיך, ער איז דורכזיכטיג, ס'איז נישטא קיין games, ס'איז נישטא קיין שפיל מיט אים, דאס וואס דו זעסט דאס איז עס, that's it, נישט מער ווי דעם. ס'האט ער מיר פארציילט אז פורים האט א געוויסע גאר נאנטע קרוב פון אים, ער איז געווען אנגעטרינקן, און ער האט אויסגעפאקט אין public, כ'מיין public ס'טייטש פאר א גאנצע גרופע פון זיינע נאנטסטע חברים האט ער אויסגעפאקט אין public אויף אים ווער ער איז, זיינע שוואכקייטן, זיין אזוי ווי עד הסוף. ער זאגט פאר א סעקונדע האט ער זיך געווען ממש צעשאקלט, און נאכדעם האט ער זיך געכאפט און ער גייט צו רופן, ער גייט זיך רופן, יא, דאס בין איך, יעדע ווארט איז אמת. יעדע ווארט, ער זאגט sincerely, נישט קיין game, יעדע ווארט איז אמת. וואס קוקט עטס אויף מיר? יעדער האט נישט געוואוסט וויאזוי עס צו עסן, וויאזוי האנדלט מען מיט דעם, מיט די, מיט די, זאגט ער, וואס קוקט עטס אויף מיר? איר זענט אזויפיל אנדערש ווי מיר? וואס מאכסט זיך משוגע? וואס אונז זעמיר אלע די זעלבע. דאס בין איך, ווילסט בלייבן מיין חבר? איך האב מיך זייער פריי, ווילסט נישט? לאמיר יעצט מסדר זיין די זאך, פערטיג. זאגט זיי, זייט דעמאלטס דרייט ער זיך ארום מיט א פחד אז א נייע חבר, א מענטש וועם ער באקענט זיך, העט אים נישט קענען. איך האב געפילט, ער האט געפילט אזוי relieved, איבערגעקומען, דאס איז אויסגעפאקט אלעס, דאס בין איך, געגאנגען, מאך יעצט א החלטה, ביסט מיך, accept סט מיך אזוי, reject סט מיך אזוי, לאמיר גיין פון פארנט מסדר, יעצט האט ער מורא אז איינער ווייסט נישט ווער ער איז, און דארף זיך ווייטער ארומדרייען מיט דיין פעקל. זייער זייער שיין. מ'קען מאכן א שמועס נאר אויף דעם אליינס, ממש עכט עכט שיין וואס דו האסט אראפגעלייגט דא, א גרויסע חסיד פון די פון די זאך, מ'רופט עס ביי אונז own your shadow. own your shadow. יא, אדער own your stuff, whatever, like ווייס ווייס ווער דו ביסט, האב נישט מורא. און און פארקערט, די מענטשן וואס לעבן נישט אזוי, זיי מוטשענען זיך. יא, די מענטשן וואס מיינען, און איך זע עס, און ווי זע איך עס די מערסטע? ביי couples. דארטן דאך איז ממש די ערגסטע, ווען א מענטש קען נישט זיין אמת'דיג מיט ווער ער איז מיט זיין שוואכקייט אדער מיט ווער זי איז אין איר שוואכקייט, און ממילא אויך איז מען busy א גאנצן צייט אראפקוקן און judge ן דעם דעם spouse, יא, און זוכן זיינע שוואכקייטן, instead of דעם, יא, צו פילן קוק זיך אויף בעסער דיינע. מיט מיינע אייגענע אנשטאטס, יא, אה, און wow. אויך און אויך ווייל די גאנצע בליק איז כאילו מען דארף א גאנצע צייט באהאלטן די שוואכקייטן, so אויב איך באהאלט מיינע שוואכקייטן, ווי איז ווי איז יענעמ'ס שוואכקייטן, ווי איז זיינע שוואכקייטן, ווי איז איר שוואכקייטן, און יא, לאמיר זיין מ'זוכט busy א מיט, גאנצע לאמיר צייט. זיין busy מיט דיר, נישט יא, מיט מיר. וואס בעצם, דאס איז דאך בעצם דער שיכור וואס האט עס אויסגעפאקט האט דאך בעצם אויך דאס געטון, ער האט זיך געפילט שלעכט מיט זיינע שוואכקייטן, ער האט נישט געמיינט דעם אמת, דעם therapeutic וועג וויאזוי דיין ידיד האט האט צוריקגעענטפערט, דאס איז דאך בכלל נישט געווען זיין כוונה, דאס איז די גוטע וועג וויאזוי צו deal ן דערמיט, און ס'איז באמת זייער זייער א גוטע וועג צו לעבן אויף דער וועלט, צו קענען דיינע דיינע שוואכקייט און נאך אלץ זיין באקוועם מיט דיך, okay יא, יא, האסט געהערט וואס ער האט אראפגעלייגט, דאס בין איך, עס איז זייער געשמאק, וואס, ווי שלעכט קען עס זיין, דאס איז וואס דער רבונו של עולם האט מיך געגעבן, און פונקט אזוי ביסטו אויך נישט די די בעל גאווה מיט די מעלות וואס דו האסט, ווייל דאס האט דאך אויך דער רבונו של עולם מיך געגעבן. מורא'דיג, מורא'דיג. פיין, פאר נאך. ר' יעקב מאיר זאגט אייביג פאר דו ענדיגסט, יעקב מאיר זאגט היינט צוטאגס דארף מען שוין נישט קיין עצה פאר גאווה זאגט ער, דארפסט plain וויסן באמת ווער דו ביסט זאגט ער. וואו, געוואלדיג, געוואלדיג. פיין, די number צו מאכן appointments מיט רבי יוסף זאב בראווער, פאר די וואס פארשטייען יא אז therapy קען זיי העלפן, און די וואס זענען שוין ready צו גיין, אדער זיי ווילן therapy צו זיין ready צו קענען גיין צו therapy, איז די number three four seven, four seven zero, eight one five one. די number איבערצולאזן שאלות, וואס רבי יוסף זאב ענטפערט ווי דער עולם זעט זייער זייער גערן, to the best of his ability, פון based אויף א שאלה פון א מינוט, א האלב מינוט, איז three four seven, seven six six, three three four four, ויש גורסים three four seven seven six six three three four four. און אויב דו ווילסט אז דיין שאלה זאל באמת ווערן געענטפערט, זאל ארויפגיין כאילו אויף די top of the list פון וואס פנחס גייט choose ן אז זאל ווערן געענטפערט אויף די פראגראם, זאל עס זיין א רעלעוואנטע שאלה, א שאלה וואס bother ט דיך באמת, נישט סתם וועגן מען דארף פרעגן א שאלה, עס זאל זיין באמת א שאלה וואס טוט דיך באמת וויי, און ס'זאל זיין קורץ און קלאר. א גרויסן שכוח ר' יוסף זאב און לוקינג פארווארד זייער שטארק צו אונזער קומענדיגן שמועס קומענדיגע וואך בעזרת השם. כל טוב.